Jordan Davies tu mewn I Cai Griffith, cyfle cynnar I Cei Connah, Franklin, o braidd yn lwcus, oedd o yna fan yna, 20 eiliad ar y cloc, nath Phil Mooney I ora, ond yn anffodus iddo fo, mi ddisgynnodd I yn garedig I Harry Franklin I rwyddo I drydydd gol o'r tymor. Rwystydd ymlaen I Bradley. Davies. Nash yn gry ac efo Jordan Davies. Hyrwch ymlaen, mynd ar dyfarnwr Mark Petch. No Edwards, cyfla I Franklin rwan. Ar ei droed chwith, Franklin am Iael! Mae'n dod rwg I waith i'r cofis. Harry Franklin. A gofio 5 munud. A Cei Connah di dyblu mantais. Edwards I Franklin. A'i droed chwith yn plannu'r bel. Heibio I Lewis Webb. Mae'n gyfle yma eto y Thomas Jack Kenny, Lewis Webb yn gwneud y dda, chwarae am hat-trick oedd Harry Franklin. Caernarfon ar chwael ar hyn o bryd. Lewis Webb, y tro na'n gwneud gwaith da I nadu Kenny a Franklin. Ar ôl 2 mewn 5 munud, sy'n chyfol sydd i'r rhwydo, neu atar o targed o fanna. Harrington, rhyddhau. Franklin i'r cwrt Cosby, mae te cefn I mewn I Franklin, mae hon yn matig a Lewis Webb unwaith eto i'r adwy. Davies dros I ben. Os Harry Franklin, di gallu cael 4 gol yn y 7 munud hanner agoriadol o'r gêm yma. Amddiffyn Caernarfon, y Mopman ar hyn o bryd. Mae nhw dal yn ymosod, Declan Poole, Disney, tu allan I ddod. Disney, chodi fyny tuag at y postyn pella, ac yno mae Harry Franklin wedi sgorio hat-trick a dim ond 10 munud o'r games di gael ei chwarae. Mae amddiffyn Caernarfon yn ddifrifol a wael yma ar gair castell heno. Yn yr amser, sgael y genetau ar ddiwedd y rhan cyntaf. Disney, tuag at y postyn pella, Nash arbeniad, ond mae'n gefnir oed gan Harry Franklin. Rhedeg I mewn. Gyda'r ymythol allan. Mae'n rhwydo I 4 gol o'r noson a 4 Cei Connah o'r noson. Tuag at Dan Roberts arbeniad. O, mae'n wthiad gan Roberts yng nghefn yr amddiffynwyr. Felly fydd I ddim yn cyfri. Saith munud bron di chwarae dros y 45. Bas I Declan Poole, Jack Kenny yn y cwrt Cosby, tuag at Kenny! O, mae'n bumed I Cei Connah wrth i'r gloc. Bron iawn at ar hanner amser. A mae Jack Kenny yn rhaid o'i ail o'r tymor yn erbyn I gyn glwb. Nash, Davies rwnd y gornel I Franklin, dy ddim yn cam sefyll. Cadw'r bel a dir y chwarae, ti'n gael Jack Kenny, o sut yna ddiar. Mae di methu'r cyfle yna ar ymyl y cwrt 6. Mae dylio fo I rwyd ei ail o'r noson ar 6 I Cei Connah. Bydd mae'n gweld hynno eto heno. Harrington mynd teipio I Cartwright, Sgwar I Williams. Williams yn mynd yn lletach I Declan Poole, ffyrin ôl I Josh Williams. Williams, un symudiad ar ergyd yn ffrachio, heibio'r golwr Tom Pritchard. Cei Connah di taro 6, ail o'r tymor I Josh Williams. Symud y fel yn sydyn ar ymyl y cwrt Cosby, ergyd rymus yn curo Pritchard ar ei bostyn agosa. Disgyniad yn Davies, Clark sy'n tu mewn. Louis Lloyd yna gyntaf, cyfle am y gol gysur I Caernarfon. Oes ma yna, symudiad cyflym o'r cefn. Mae Louis Lloyd yn rhwydo gyda 12 munud o'r 90 yn weddill 4 o'r tymor. I'r ysgellwr. Er na gol gysur fydd I.